curiosidad. Desde ayer no está dando curiosidad. Nada más que ajá, le iba a guachar, pero... Sí, sabía que ibas a tener curiosidad como Camila. ¡Ay, está bien bonito! No, me voy a quitar todas tus cosas. Oye, está bien chingón, no se cae. No, ¿Por qué pesa? porque es caja. Está bien bonito.